Tres sospechoso a wòrdu detení den konekshon ku un kaso di tiramentu di djaranson anochi na e parkeerplaats di stadion Nadi Cruz situá na Santa Cruz, ku a kosta e bida di un hóben di dieseis aña. Segun Kuerpo Polisial di Aruba, e tim di reshèrsh di Santa Cruz a traha inkansabelmente durante e investigashon i a logra pone man riba tres sospechoso relashoná ku e kaso. Ta trata di dos hòmber ku inisial di WRDT, nasí na Aruba di 23 aña, i AKM, nasí na Aruba di 32 aña, i tambe e hende muhé JMLG, nasí na Aruba di 31 aña. Polis no ta deskartá ku lo por tin mas detenshon den e kaso. E insidente a tuma lugá djaranson anochi pa mas o ménos 9:55, ora sentral di polis a risibí un yamada tokante un kaso di tiramentu na e parkeerplaats di stadion na di Cruz. Patruyanan i ambulans a wòrdu despachá mesora na e sitio. Ora ku polis a yega na e sitio, e agentenan polisial a bin enkontrá ku un hóben ku herida di bala na su kurpa i no tabata reakshoná. Paramedikonan mesora a brinda asistensia médiko na e sitio i despues a transport'é ku máksimo urgensia pa hospital. Asina haya tratamentu médiko avansá. Segun e investigashon inisial, e víktima tabata riba un bròmer huntu ku un otro persona ora un outo ku tres persona aden a aserká i a kuminsá lòs tiro riba nan. Algun ora despues, sentral di polis ta risibí informashon ku e víktima a fayesé. Aki ta trata di Rayshon Kelly, nasí na Aruba 1 di òktober 2009, di 16 aña di edat. Kuerpo Polisial di Aruba i Telaruba ta ekspresá su sinsero kondolensia na famia di fayesido. Kuerpo Polisial Aruba ta hasi un apelashon na kualkier persona ku tin informashon òf ku a mira algu relashoná ku e kaso pa yama e tiplijn di polis na 11141 i bo por keda anónimo. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.